Oburaro bw'abashomesa ishomero rya gavumenti rya Katoma Primary School muri Kajarantungamo nibwerarikiriza amaju agamwe tigari mu madirisa enyigi hamwe na n'obumori. Amaju g'abashomesa gagona gatandikire kushenyuka nigendana no kugwa kandi amabati gakafumuka kare hatana gatura enjura kweru kugwa abashomesa nibimuka bashitama ninga bahunjira mu ishomero. Bwene kizibu cy'amana ishomera h'kindebereho ikukirayo no betu n'ibindi bizibu n'ikikwatirire na amazu g'abashomesa. Abashomesa bakurara aha njyana mureba nkegezo kabenera rwa mu muntu kunke mbere yerumu mazima nibiri mbi munonga kukuzitire nkanga masu worumu no buhangirire nangwa bicikushobera utaragazoza kuzo mu kirasi uyetundikamu kugira ngo kwezura kwerasi ubone garuka ngo kizimbi kitakafutira uyu no kusitama ukarinda kweraje ki ubwerasi yitakahire rero ne kutera mu kutu no tangiriza so abwo yanaga rukumo rwenda inzura nerabamu n'abashomesa bakurara mbwene barara mwarka kabushoberwa bakaye batache kwambararo makaga ahabo kubesha yona ngako bahirimira nagamwe tigar munyigi yabana yibakushomerana habi mwena abana bayo mu mbirambi mwena anisha aba government kweteraho buyambi Katombe cyaramaje gabashomesa aha kutandika kwa tamweji Katoma Primary School bakatunga hediti cyo musya bitkuyashikiro mu ishomero rya mushobera dero kucashikira hanju z'abashomesa cadenga no kwegatoroka makatandika kupandisa mu tawuni nashireho yanshobera abo kuba nimugireba nko kweri nenda kugwa enyigi tuzuruho mwene ryo mu mbera zitabonire namwene hati nimpangiso ko mu stage y'utara then kija kashomesa ishomereri obwahatirye n'abana bishatu abaruna bashatu bonka bitu nabone bashomero mu mbera mbi za classe zimwe nezebiwempe kandi na nebitabe barko bashomesezamo bakahwa hamutindo byona ne byakare nana ibitabo by'abane bakushomeramo they're outdated when tukabe ntwetaga ibitabo ebirya up to date kugira ngo abana bagende na syllabus barho ebyira nibyo bine kandi oshanga ngo tubikugenda na syllabus hati mbwene kwakubahino buyabutunga yano busy yana government ikabasa bashomesa kutera hamaju tukayimprovinga ambera zitu nkabashomesa tukabasa kukoraje umurimo gwitu gwo kushomesa Katoma environment kukuba nindanzi yomu abantu bakabe batine shonga konka mwaba tugizire nishomero rukushana nembera y'abantu ryomu mazima mbaburi yo buteka abahatane bashaba government ba OBs na OGs hamwe na n'ubureberezo bwa Thos Ankode okubakwatira ho bakatungura ishomero ryabo aha bwa TV West and area Saritugusa.